La resistencia inicial desapareció pronto, y cuando el último suspiro abandonó su cuerpo, sentí algo que no esperaba. Había una calma terrible en el aire. Mi corazón latía con fuerza, pero no de miedo. Era una emoción más compleja, una mezcla de alivio, poder y un inexplicable vacío. Me quedé allí por unos minutos, mirando su rostro inmóvil, preguntándome si ella habría encontrado en la muerte la paz que la vida le negó. Annie Chapman fue diferente. Su rostro, marcado por los estragos de una vida difícil, me resultaba familiar. La había visto antes, caminando por las calles, siempre con esa mirada perdida.